Af hverju stundum verið að blanda bókstöfum saman við stærðfræði? Jú, þetta það sem við köllum algebra, en algebra, þetta orð fengið úr arabísku, sem nær yfir þegar við erum að tala um stærðfræði og óþekktar stærðir og hvernig við vinnum síðan úr því. Ef ég var að reikna dæmi þar sem að 6 bananar kosta 300 krónur, að þá geti ég farið að reikna allt í lagi hvað kostar þó 1 banani. Þetta þýðir í raun 6 sinnum fjöldi banana jafnt og 300 krónur og þá myndi ég reikna að 300, ég þurfti að skipta því í 6 það ekki. Þannig ég ætla að gera bara hérna, deilt með 6 og þá fæ ég 1 banani kostar 50 krónur. En ef ég þyrfti alltaf að skrifa banani, það pínu óþjált. Þannig að ef ég skrifa bara 6b jafnt og 300, það ekki þjálla og heppilegra. Þá get ég í raun deilt með 6 hérna báðum megin. Nú ég farin að nota jöfnureglur. Þetta styttist út því að 6 deilt með 6 1. Þá situr eftir hérna eins og ég gerði áðan. 300 deilt með 6, b jafnt og 50. Af hverju notum við oft x eða y? Það bara venja. Við þurfum þess ekkert frekar en við viljum. Aftur ég ætla að sýna ykkur annað dæmi. Ég geti verið með Siggi á 3 epli, Jói á 2 epli og Gunna á 4 epli. Ekki einfaldara að skrifa bara 3x plus 2x plus 4x. Við erum með 9 epli, við erum með 9x. Ástæðan fyrir því að við notum þessa bókstafi að við vitum ekkert alltaf hvort þetta eru bananar eða epli. Yfirleitt þegar stendur x eða y, þá þetta einhver óþekkt stærð, við vitum ekki hver hún og við erum í raun að sjá hvaða tala þetta gæti verið stundum eða hvernig þetta raðast upp. En bókstafirnir standa alltaf fyrir óþekkta stærð sem við vitum ekki hver en það þýðir ekki við getum ekki unnið með hana og fundið út ýmislegt hana og það fyrir svolítið eftir hvort við erum að vinna með jöfnu eins og við gerðum hér eða stæðu eins og við vorum að gera hér.